Samsdeg den éischten Dezember war zu Kielen den traditionelle Chrëschtmaart. Fir dat musikalescht Encadrement huet d'Keespelter Musek gesuergt. Géint hallwer 3 war et du souwäit. Am Cortège koum de Kleeschen an den Houseker op de Schoulcampus. De Buergermeeschter Félix Eischen mat dem Schäffen a Gemengerot hunn déi zwee Gäscht, déi vu wäit ugereest waren, begréisst. An der gutt gefëllter Sportshal hunn d'Kanner mat dem léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, de Kleeschen an den Houseker empfaangen. Zum Ofschloss vun der Feier krut natierlech all Kand seng Tiitchen. Als Presidentin vun der Familljen a Chancëgläichheetskommissioun sinn ech frou, Iech elo zu Kielen ze begréissen fir de Programm vun de Makadammen. Mir hunn dëst organiséiert am Kader vum internationale Männerdag an ech sinn elo frou, datt d'Susi bei mer steet, deem ech dann och direkt eng Fro stellen. Susi, wéi laang sidd der schonn am Gaang mam Programm an leeft et gutt? Jo, mir si ganz zefridden. Et leeft läit dem 19 Oktober, dat ass jo nach net schrecklech laang. Wat hu mer haut? Haut hu mer den 18 November, also mir sinn zirka 4 Wochen am Gaang. Awer et leeft gutt an bon, et kommen der awer nach e puer. Also mir sinn nach bis de Mee ënnerwee. Ma dat ass jo nach eng laang Zäit. Mir maachen dat och am Kader vum internationale Männerdag, wéi gesot. An de Profit vun dësem Owend ass fir de Plooschter-Projet, wou mer gesot hunn, datt mer dat géifen, alles wat den Owend erakënnt, spenden fir dem Yannick Lieners säin Plooschter-Projet. Et war eng gutt Iddi vum Etienne Schneider fir d'Lëtzebuerger op de Mound ze schécken. Etienne first! Etienne first! Ënnert allen Etiennen huet den Etienne mech erausgesicht fir de lëtzebuergesche Fändel hei um Mound opzestellen. Etienne, huel de Fändel eraus, haut ass eisen Dag! Ech hunn de roude Léiw och matbruecht, extra wéinst dem Woltesch Michi, well soss erkennt deen eis éischt lëtzebuergesch Moundlandung net un. Mister Trump! What? America sent me to the moon to make the moon Great again. Mister Trump! It's snowing and freezing in New York. We need global warming. Here on the moon, everything is perfect. We don't even need a wall here to build. Mir verstinn näischt. Mir verstinn näischt. Schwätzt Lëtzebuergesch. Mir verstinn näischt. Mir verstinn Schwätzt Lëtzebuergesch. Wat sot ech? Wat sot ech schonn an eiser éischter Liesprouf? Et ass ze vill Englesch an eisem Programm. De Public versteet dat jo net. Mär fänken elo enker vu vir un an ech iwwersetzen. Den Donald kënnt enker eran. An eisem Réckbléck op de Mount November huele mer iech emol fir d'éischt mat op déi verschidde Chantieren an der Gemeng. Hei am Bild de Projet Elmen, wou déi éischt Phas ëmmer méi Form unhëlt. De Chantier vum Festsall zu Ollem kënnt och gutt virun, esou datt Enn vum Mount déi éischt Dall konnt gegoss ginn. Bei der Maison Relais zu Kielen ass d'Schofswollisolatioun ofgeschloss, d'Fënstere sinn agesat ginn an mir wore mat der Kamera dobäi, wéi eent vun den Droelementer vum Glasdaach iwwert dem Tëscheraum ukomm ass an poséiert gouf. Um Kielener Kierfech op Schéimerech ass de Weier voll gefëllt ginn. An d'Fësch fillen sech erëm an hirem Element. D'Haaptweeër sinn och fäerdeg ginn an d'Kräiz erëm am Wee op senger Plaz ageluecht ginn. Weider Aarbechte gouf et an der Rue de Cimetière zu Kielen, wou deen alen Asphaltbelag ofgefräst ginn ass an en neie Belag geluecht gouf. Den zéngten November war zu Kielen den Dag vum Bam. Bei Schloreen haten sech d'Eltere mat hire Kanner, déi am Joer 2017 gebuer goufen, op dem Park and Ride afonnt. De Buergermeeschter Félix Eischen huet si alleguerte begréisst an dee geplanztene Bam virgestallt. Dëst Joer ass et de Käschtebam, och Maronenbaum genannt. An du war et souwäit, de klengen Enzo, hei om Aarm vun senger Mamm, huet d'Plackett devoiléiert. An der Buvette vum FC Kielen krut all Kand nach e Kaddo vun der Gemeng. De véierten November hat d'Drëtt Alterskommissioun zu engem Thé dansant an de Kielener Musekssall agelueden. D'Lisa Mariotto an de Roll Gieres woussten déi al Gelenker erëm a Beweegung ze kréien. Den néngten November um 6 Auer owes war d'Ouverture vun der grousser Kielener Kiermes. D'lescht Joer war et fir d'éischt, an dëst Joer ass et fir d'zweet. Well d'lescht Joer hat ënnert anerem de Frënd Luss eng formidabel Idee, bei d'Forainen aus der Géigend ze goen an ze soen, se solle mol op Kiele kommen. Mir hätten do eng formidabel Kiermes an eng formidabel Plaz an se sollen sech dat mol ukucken. A vue que dass se d'lescht Joer all esou begeeschtert waren, sinn se dëst Joer erëmkomm. Also e grousse Merci un d'Forainen alleguer, gell? Grousse Merci un eise Regiebetrib, déi formidabel opgeriicht hunn. En apaart grousse Merci un de Friny an un de Fabio, déi zwéin, déi dat hei vun eis aus organiséiert hunn. An e grousse Merci un Äerch alleguer. An e grousse Merci un d'Kanner, dass der hei sidd. Sou, mat deene Mercie hale mer elo op, well elo schneide mer d'Bändchen duerch. A wann d'Bändchen duerchgeschnidden ass, da geet et lass mat der Kiermes, ok? Ween ass dee Gréissten hei? Du bass dee Gréisste, gell? Ech ginn där d'Schéier. Sou, an da schneide mer dat zesummen duerch. An dir haalt dat schéin un, dass dat esou schéin ausernee geet, ok? An domadder schneide mer d'Kiermes op. Eent a schnipp an enke schnapp an enke schnupp. Voilà, bravo! Décken Applaus! Domadder ass d'Kiermes op! Den éischten Tour op de Knubberautoen op der zweeter Kielener Kiermes, a wéi war et? Ma zimlech flott, ech hat och eng gutt Co-Pilotin, also d'Lizzy hei. Zimlech flott, also et kann een natierlech rëm zimlech vill domat maachen, dat ass mäin zweet Hobby no villen aneren, mee zimlech gutt. Wéi schmaacht de Kielener Kiermesbéier? Tiptop, kann een net reklaméieren. A wéi ass et dann hei op de Knubberautoen? Ma wonnerbar, et ass esou wéi wann et Kandheetserënnerungen erëmkéimen. An dir waart och schonn op de Knubberautoen, a wéi war et dann? Majo, ech war jo just mat mengen zwee Bouwen hei an jo, dat war ganz flott. Dat ass wéi fréier, wou ech kleng war, do sinn ech och ëmmer op Knubberauto gaangen. Et war schéin, fir emol erëm eng Kéier och mat derbäi ze sinn. An bass de zefridde mat der Kiermes? Du hues jo elo bei der Organisatioun gehollef. Jo, ech sinn ganz zefridden. Klappt jo alles an et war e bësse vill Aarbecht, mee et ass jo alles ok an jo, et klappt an d'Leit sinn och zefridden, mengen ech.